Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sadaqallahul azim. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng-selleku engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkureng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena lao ri pada idi maneng, napada engkasi naparingeng-ringengi Puang Allah Ta'ala kajeta. Makkutoparo napacenning-cenningi atitta. Natopada engkasi napakketotori Puang Allah Ta'ala papolei pakkasiwiang subutta secara berjamaah. Makkutoparo paimeng massalawa'ki ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai Nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng. Mabagi-bagi nasaba engkata makkaciori Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nasabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri duae wanua, iyanaritu salamaki ri wanua lino, makkutoparo salama toki ri wanua akhirat, insyaallah. Amin. Sitongeng-tongenna sininna tama-tama nabbiku parellu iparingerrangiki makkeda iyatu sitongeng-tongenna anreta idi rupa tauwe engka tu dua rupa. Yang pertama engka anrena tubue, kemudian yang kedua engka anrena nyawae. Iyaro anrena tubue manessa. Itu kebutuhan kita. Tetapi biasa sininna tama-tama lebbiku, biasa siddimi tuli napanre te, tubunna mi bawang tuli napanre. Akhirna iyanatu biasa tu mita maka kessing sehat tubunna, makanja tubunna, tapi iyako dena makessing anrena iye nyawaewe, biasa sehat tubunna tauwe, na de nulle papole pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya sininna tama-tama lebbiku, iyana anrena nyawaewe parellu iseimbangkan karena semua masing-masing adalah kebutuhan. Iya, masing-masing adalah kebutuhan. Iyaro anrena nyawae, aga anrena nyawae sininna tama-tama lebbiku, sikkiri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, sikkiri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyanaro nakkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, dalam hadis qudsi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iza syakartani, syakartani," yako mingerrangi itu tanda syukur. Ko mingerrang itu tanda syukur. Nasa Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri Quran malebbi, "Fazkuruni azkurkum wasykuruli wala takfurun." Yako mingerrang, wingerrang toko nasa Puang Allah Ta'ala. Sukkuruko lao ri iya dan janganlah kufur, nasa Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tama-tama lebbiku begitu pentingnya iliseri ye nyawata, iliseri ye nyawata, ipanre-panre ye nyawata dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, parellu kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sininna tama-tama lebbiku maneng rangnge sesalakku engka hadir. Sekarang pertanyaannya, magi natu parellu massikkiri ri Puang Allah Ta'ala? Yang pertama denre itu tanda syukur. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iyako de tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, de tu massikkiri-sikkiri ri Puang Allah Ta'ala, tania tongenni pato. Iya, taliwa-liwa tongenni. Iya. Taliwa-liwa tongenni iyako de tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Berapa kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, itu tidak terhitung jumlahnya. Iya, tidak terhitung jumlahnya. Contoh kecil saja, Pak. Contoh kecil saja, Bu. Iyana bawa wae. Ko tanaiki pangkaga kira-kira tau macca makkabbu wae. Engka ga tau, Bu, macca makkabbo wae? Degaga, Pak. Iya. Iya ko mabbor mega mo. Iya ko mabbor mega mo, tapi degaga tau macca makkabbo iya wae. Dan air ini sini tama-tama lebih kebutuhan semua orang, de natuo tau ko dega iye. Kebutuhan semua orang. Iya ko mabbor mega mo, itu pu pabbor sini tama-tama lebih ko, iya ko mei ranna-ranna maneng iyaro borre, iyaro borre terbuat dari besi, besi pole tegai. Siaga eganna tau terlibat nappa engka yaseng bor. Iya, besi pole tega, pole ko tambangnge, natambang tau ero besi e. Siaga eganna tau terlibat ko ro tambangnge. Engka ero besi pura itambang, yakkabboi bor, siaga eganna tau terlibat ko ro. Engka iye wae makkeda dalam kemasan seperti ini, siaga eganna tau terlibat dalam pembuatan plastik ini. Siaga eganna tau terlibat dalam pembuatan plastik ini, pengantarannya dan seperti apa. Sikira-kira sining tama-tama lebbi ku de mampe makkadaka, iya ko de tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, de tu syukur ri Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa tongenni. Iya. Air yang seperti ini, sining tama-tama lebbi ku, yang sederhana seperti ini. Sikira-kira sining tama-tama lebbi ku, iya ko de naisukkuruki, engka iya wae okko ri limatta nappa yinung makkoe, nappa de tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa tongenni. Makanya sining tama-tama lebbi, iya ko tu minung, aringerrang-ngerrangi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala polena iye, Puang Allah Ta'ala punna iye. Appermisiki je ri Puang Allah Ta'ala. Iya, itu contoh kecil sining tama-tama lebbi. Minung mi bawang wae, parellu tu mappermisi lao ri punnana. Ya. Makanya sining tama-tama lebbiku. Kemudian yang kedua, magi natu parellu massikkiri ri Puang Allah Ta'ala? Yang pertama tadi, zikir itu tanda syukur. Ya, tanda syukur ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, magi natu parellu massikkiri? Nasaba kita mau bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Iya, pada melo manengngi tama suruga. Iya. Iya, ko kita naiki, Bu, melo maneng mokki tama suruga, Bu? Oi, Bu. Melo maneng mokki tama suruga? Biasa ki maggosip. Wah. Makanya sining tama-tama lebbiku, ya. Pada melo manengngi tama suruga. Makanya kita perlu berzikir. Nah, iyaro lalengnge tama suruga sining tama-tama lebbiku. Maega. Iya, termasuk salah satunya ini zikir. Cara masuk surga, maka dari guru atau panrita, kira-kira dalam garis besar itu engka dua rupa. Yang pertama ini itu amalia, melalui jalan amalia. Kemudian yang kedua, melalui jalan ilmiah. Jalan amalia, sining tama-tama lebbiku, inilah salah satunya adalah zikir. Kemudian jalan ilmiah, pada-pada makko itu mappengajian makko he, baringkalinga-linga makko, dalam mana tama suruga iya, Pak. Bettuanna tudangi okko pahangnge, mapahang pa tauwe. Iya, iya. Jadi itu tadi jalan amalianya salah satunya adalah dengan jalan berzikir kepada Allah, maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sining tama-tama lebbiku, iyanaro narekko tuli maringerrammi atie ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napancajiki tu Puang Allah Ta'ala matu cappa'na di akhir kehidupan kita menjadi husnul khatimah. Iya, iko tuli maringerrammuki ri Puang Allah Ta'ala. Dan itulah penentu. Iya, itulah penentu di akhir hayat kita itu, itulah penentu sesungguhnya. Iya, iya tu makkokkoe, Pak, de topa gaga to jaming alena makkokkoe. Iya, de gaga jaming alena makkokkoe. Iya, de naweddikki yangga alewe makanja aleta makkokkoe na iya tau laingnge. De nawedding, nasaba magai orang baik sekarang bisa menjadi buruk. Iya. Orang buruk sekarang, orang jahat sekarang, tau majai makkokkoe, bisa saja Allah Subhanahu wa Ta'ala malengi hidayah, malengi petunjuk, na berubah mancaji makessing. Iya, jadi de nagaga caui kalau ini, aga senna, ipattungkaki ero atie, paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi tuli makessing ampe kedoe, tuli makessing paringerrang ri Puang Allah Ta'ala di akhir hayat kita itu, kita dalam keadaan husnul khatimah. Dan inilah sining tama-tama lebbiku, kita perlu banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini kebutuhan semua orang. De nakkeda pajaba, Bu, de nakkeda tau sogi, de nakkeda tau peddi. Yang penting ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, parellu napaddibola iye sikkiri'e ri Puang Allah Ta'ala. Dan orang yang sukses hidupnya sesungguhnya, Pak, pada hakikinya, orang yang sukses hidupnya bukanlah orang yang banyak uangnya, tania tau mega duina tu yaseng sukses. Yang sukses hidupnya adalah orang yang berhasil mencapai derajat husnul khotimah. Iya, namo mega duita, ya ko de majai paccappuretta, itu bukan sukses dunia. Iya, orang yang sukses adalah orang yang sukses mencapai derajat husnul khatimah. Makanya sini tama-tama lebbiku, sikira-kira pada kesempatan hari ini engka tellu ala melo palettukangngi, sarekkoammengngi talatiwi iya tellu ala e, sarekkoammengngi kita berhasil mendapatkan predikat husnul khatimah. Iya, iyana tellu ala sini tama-tama lebbiku e, sikira-kira dena marigaga mega amalatta, mega puasata, mega sempajang sunnata, mega passidekkata, mega sekkata, tapi talati lalui tellue ala e. Pa iyami tellue ala ipake, yako meloni irapi iyaro yasengnge esso paccappuretta. Iya, iyami tellue ala. Yang pertama, iyanaritu lillata. Kemudian yang kedua, iyanaritu atitta. Kemudian yang ketiga, nappasetta. Iya, iya tellue. Namo mega dui, degaga waramparang, engka jabatan, degaga jabatan, iyami tellue napake tauwe dalam, yako melo narapi esso paccappurenna. Yang pertama itu adalah lisan, lisan kita. Iya talati. Maka dele malebbina Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ada-ada paccappurenna la ilaha illallah dakhalal jannah. Tamai ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya sini tama-tama lebbiku mappammula makkokkoe, talati memanni iyaro lilae. Puadai la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iya. Dan ini sini tama-tama lebbiku bukan barang murahan. Iya, kakama tau makkada, aja narekko tu massumpajang. Iya, melopi mati naipau iyaro la ilaha illallah. Wah, de nakkoro. Iya. Maka dele malebbina Nabitta, iyaro kebiasaan kita itu akan mengikut pada saat kita mati. Agi-agi biasa iyaro mati, iyaro tu melo mati. Iya. Jadi, parellu pembiasaan sini tama-tama lebbiku. La ilaha illallah. Iya. Makanya sini tama-tama lebbiku, de naweddikki. Iya. Pabbiasa engka tau nacacca tu sikkiri la ilaha illallah. La ilaha illallah. De nawedding. Iya. Bahkan onro nacaccana sampai membid'ahkan ini sikkiri la ilaha illallah. Iya. Makanya sini tama-tama lebbiku ini. La ilaha illallah, parellu ipamega-megai baca. Iya. Kemudian sini tama-tama lebbiku maneng rangi susah ke hadir, makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbina, "Wazkur rabbaka binafsik." Ingerrangi Puangnge, ingerrangi Puatta. Aga senna? Pada napas kita dalam hati, dalam hati kita. Ingerrangi Puangnge ilalenna atitta. Iyatonaro napaggurung anre gurutta atau pandita, makkeda berzikir dalam hati. Di samping berzikir secara lisan, itu juga berzikir dalam hati. Nasaba magi, engka nangka siddi wettu matu, Pak, de nanulle lilai mappau. Iya, de nulle lilai mappau. Engka nangka siddi wettu. Iyana malasa na tau, namo de pa name mate, malasa mi bawang tena kenna setaro. Mallokko lillana de nulle mappuada, de nanulle puada la ilaha illallah. Iya ko ilati-lati mi iya atie dengan menyebut ismi zat, asenna Puang Allah Ta'ala, sikira-kira makessingi latihangnge, malomo to ipau iro laleng ati. Allah, Allah, Allah. Iya, de namarigaga tappu-tappu iro asenna Puang Allah Ta'ala. Tappu-tappu asenna Puang Allah Ta'ala pa laleng ati. Allah, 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 Allah. Iya. Setiap detak detik jantung kita, makessing pattungkareng iro pasarikkuameng itu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan pastinya, iya ko iyana ilalengnge atie, mompo asenna Puang Allah Ta'ala, napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole ri anu de namakessing. Napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole ri anu de napurioi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka mie menempel ini dalam hati kita. Iya. Cuma marejjimmi tu iponro asenna Puang Allah Ta'ala ilalenna atitta, iya ko engka mopi ero agaga ri saliwennae Puang Allah Ta'ala, maddibore ilalenna atitta. Makanya, makkedai tu pasenna tau panritata, makkedai pasenna tau panritata, iyaro agaga ri saliwennae Puang Allah Ta'ala aja tapattamai laleng atitta, tapi cukup dalam genggaman. Okkona limatta takemmo. Iya, iya waramparatta, Bu. Aja natapattamai koe. Okko na limatta tapakang. Iya. Makanya mako mi alappasako koi pa, ipakkomi bawang. Iya. Uppanna upatta, uppanna, uppanna tapattama ilalang atitta. Di saliwenna Puang Allah Ta'ala, marajjini massu e. Iya. Marajjing massu e. Iya. Makanya saya tama-tama lebih kadang cukup dalam genggaman. Selain Allah, waramparatta, keluargata, cukup dalam genggaman. Engka nengka siddi wettu matu nasaba sitonga-tonganna, Pak. Iyatu agaga tu yasengnge tu yappunna-punnai, anunna maneng Puang Allah Ta'ala, gaga inreng pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Na iya ko gaga inreng, engka nengka siddi wettu matu, naipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Engka nengka siddi wettu matu, naipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Iya, pada idi, iya, ko engka tau minreng idi. Okoi, aga senna? Engka to harapatta kada napalisui matu, to idi minreng okko toi, mentukki palisui ro gaga inrengngi. Makkoto ri Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi semua selain Allah itu disimpan dalam genggaman, cukuplah Allah tapattama ku dalam atitta. Allah, Allah, Allah. Makanya cerita tama lebih ku setiap detak-detik jantung kita taliseri Puang Allah Ta'ala. Iya. Kemudian ada kalanya hati tidak mampu, yang perlu dilatih yang ketiga. Maka den guru atau panrita iyanaritu napas kita. Assu muttamana nappasetta. Iya, iyana assu muttamana nappasetta parellu to ilati, diseri sikiri. Iya. Iyatu makanya taliseri sikiri, huwallah, huwallah, huwallah. Huwallah, huwallah. Makanya sini tama-tama lebih kumaneng, iya, iyana assu muttamana nappasa itu dimalalas tu situ kan apa? Iya, mappamulaki ilalenna babuanna indota. Lettu makkokkoewe. Iya. Itu paga kapang ko tau pura leppa makkinyawe. Iya. Namo matinroki. Iya, namo matinroki, Pak. Namo matinroki, Bu. Tuli mallalattu, iya. Ina tu nakkeda anre guru to panrita, iya tu sitonga-tonganna idi pada engkaki ri lalenna allalengengnge. Tuli mallalengi esso, tania ajeta mallaleng. Tania ajeta mallaleng, tapi iya assu muttamana nappasatta tuli mallaleng assuani. Iya. Maderri tu makkeda toi gratis. Ah, itu tidak gratis, Pak. Pada hakikinya itu tidak gratis. Iya, dari nabanding-banding kata bernapas itu gratis. Nah, dari tidak. Tidak gratis. Parellu paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Aja tangga gratis. Ini bukan barang murahan mau digratiskan. Iya. Sikira-kira saya tambah-tambah lebih. Setiap keluar masuknya napas kita, aringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Allah, Allah. Iya. Makanya saya tambah-tambah lebih ku yako iya na denre tellue ala ipake maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Sikira-kira narapi pa esso paccappuretta sakaratul maut kita, manyameng ipau iyaro, Pak. La ilaha illallah. Iya, de nullei lillata mabbicarai. Engka atitta. Makkotoparo pemeng engka assu muttamana nappasatta. Iyanaro yaseng orang yang husnul khatimah. Iya, makanya saya tama-tama lebih kumaneng rangnge sosellekko ke hadir, iya ko de nairulle pake iye sikiri'e setiap saat, setiap waktu, aja tona. Cukup dilatih sining tama-tama lebbiku pada waktu-waktu tertentu. Iya, ko de nairulle de gaga pada piratta. Aja, aja na yolo, iya ko de pa nairulle patattu. Cukup dilatih dalam waktu-waktu tertentu. Tega wattunna paling makessing ilati alewe untuk pakai sikiri e sining tama-tama lebbiku maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, makkedai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroi massilessurengngi amatengengnge. Iya. Jaji, okkoi wettu melota matinro, parellu ipake sikiri. Iya, iyatu, iyako makkedai te massilessureng, Pak, me pada. Iya, melo pada. Iya, tinroi na amatengengnge mesisa pada, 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 me pada. Iyako makkedai te massilessureng. Iya. Makanya sing tama-tama lebbiku napaseng itu, gurutta makkeda, "Iyako tu me matinro aja, aja tu matinro bawang." Aja tu matinro bawang. Tega yaseng matinro bawang. Iya nalliu lanya toni paringerranna. Iya, monri pi napasessa, mimpi buruk dan sebagainya, terlambat bangun dan sebagainya. Iya, pengaruh syaitan. Iya. Makanya iyako tu me matinro sini tama-tama lebbiku, aja ta matinro bawang, tapakessing-kessingi pangattata. Iya. Tega yaseng de na matinro bawang, iyako parellu iko tu me matinro, loki jolo je majjenne. Iya. Loki jolo majjenne, iko tu me matinro. Pada sisa ko tu melo mate. Iya, iyanaro sininna tama-tama labbiku, kanre gurutta yaseng Imam Al-Ghazali. Ulama tasawuf, ahli zikir. Iya, biasa ni kapang tangkalinga sejarah iyaro pangulutta Imam Al-Ghazali. Wattunna melo mate, alena sendiri lao melli kaci, Bu. Iya. Alena sendiri, tau kasina paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Alena sendiri lao melli kaci. Iya, pura majjenne, pura massumpajang subuh, pura massumpajang subuh, nahalai kacina. Napake, alena sendiri pakei. Iya, nappa napasanga lao ri keluargana, makkeda pakessinga sisumpung muingerrang Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, to makessing paringerranna, Bu, melo mate. Iya. Ina tu biasa mangkalinga karebaki, makkeda, iya tu biasa tomatoakku, iya, biasa engka tomakkoro, iya biasa tomatoakku, atau engka koro nisseng essona melo mate. Iya. De nakkeda nisseng essona melo mate, makessing paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Iya. De nissengi tau essona melo na, makessingmi paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Makessing sikkiri'na ri Puang Allah Ta'ala. Makessing batena passadia alena ri tujunna amatengengnge. Iya, makkotoni ro sita tama-tama labbiku, iya. Iya, iyako tu melo matinro, sikira-kira pakessingi pangattatta, jenneki je jolo. Iya, pakessingi jolo jenne. Iyako tu lao ri aliuratta, aja je jolo tappa taliu. Usahaka, Bu, tapatamma jolo korangnge. Iya. Patamma yo, ka de natu tu matinro, Ustaz, ko itu korangnge mi patamma. Tania makkoro. Eko carani patamma korangnge, Bu? Cukup membaca qul huwallahu ahad wekka tellu, qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, qul a'udzu birabbin nas wekka tellu. Pada-pada itu ke patamma korangnge. Iya. Dan itu amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya pangulutta Aisyah radhiyallahu anha di umur-umur Nabi sallallahu alaihi wasallam, macoa-coana Nabi sallallahu alaihi wasallam, de namatinro ale malebbina Nabitta ko de napura nabaca, iye. Iye, de na, iye, ko lao liuranna Nabitta, tuli nabaca, iye, qul huwallahu ahad wekka tellu, qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, qul a'udzu birabbin nas wekka tellu, nappa nawarrungeng ri limanna, nappa nasalipuri, mappammula cappa ulo lettu cappa kaje. Baca-baca pallinrung ye, Pak. Mallinrung pole tega, mallinrung pole ri pengarujana setangnge. Patasekkammai setangnge ko tu matinro, nappa tu penne makessing tama pengaruiki. Pak, iya tu yuwaswisu fi suduri nas, iya tu setang tammamukka, okkoi memang itu komoro'na, okkoi atitta iya napalenna. Iya tu komoro'na itu setang tammamukka, okko atitta iya. Napalenna. Uppanna tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, madde iya tu. Uppanna tu takalupa ri Puang Allah Ta'ala, takko namma iya tu atitta naccule-cule agi-agi mi nagoreng. Iya, melo itu rusi elona. Iya, iko takalupaki ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya parelluki baca, anu, pallinrung. Mallinrung ri Puang Allah Ta'ala dengan membaca tadi tiga surah ini. Iya. Cuma makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Minal jinnati wan nas." Iya tu yasengnge setang tungka duang rupa. Engka setang tanrita, engka tu yaseng setang mallino. Makkedai anre gurutta tau panritae, masakkammai marejji yolo yasengnge setang tanrita, liwe' parejjinna yolo yasengnge setang mallino. Iya tu setang tanrita iya ko ibacanni suratul Fatihah wedding mo jaji lari. Iya setang mallino namo tapatammaka kora de to nalari ko tu. Engka tarru tu. Makanya sila tama-tama lebih ko allinrungi ri Puang Allah Ta'ala. Pada waktu kita mau tidur. Pura sibaca iyaro sila tama-tama lebih ko, qul huwallahu ahad wekka tellu, qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, qul a'udzu birabbin nas wekka tellu. Kemudian sila tama-tama lebih ku, ena marigaga tabaca iro, bismika Allahumma ahya, baca-bacata. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Padahal nabaca iya anakta. Na TK ta, na SD ta. Tapi makkoro denre, laing itu setanna nana, laing setanna tau matoa. Makanya aja tapada-pada bacata. Pamega-mega bacata di tau matoa. Iya, pak laing itu. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya. Pura siro side tau matoa malebbiku. Ibaca ro bismika Allahumma ahya wa bismika amutu. Sikira-kira kessinna, Pak. Makessi ko tu memang tinro, tillo dodongengi tau matoatta. Ingerang-ngerangi tau matoatta, tillo dodongengi. Baik tau matoatta matewe maupun yang masih hidup, ipota pasalama kasi tau matoatta, Pak. Ingerang-ngerangi. Itu bakti kita kepada orang tua kita yang sudah meninggal, Pak. Iya. Dengan doa-doa kita kepada orang tua kita, we, degaga makko, Pak, cuman degaga tau matoakku. De wita kasi deceng, Pak, makko, cuman degaga tau matoakku. De wissengi jae siba decengnge, Pak, cobana tania tau matoakku, Pak. De wisseng mabbicara cobana tania tau matoakku, Pak, Pak Guru kami. De wisseng jokkai, Pak, waktu biccuku, Pak. Tomatoakku Pak Guru ka jokka Puang. Tingerang-ngerangi tomatoatta, tilodongengi adecengenna. Iya, baik dunia maupun akhirat. Iya. Termasuk sini tomatoa malebbiku ilodong bali bola. Iya. Tilodong bali bolata. Iya. Ingerang-ngerang bali bolata. Makanya sini tomatoa malebbiku, de na gaga cau kanja itu sini tomatoa malebbiku, ku ilodong bali bola. Dan itu, makanya Nabitta ko melo tauwe bahagia, salah satunya yang harus dimiliki wal jarus salihah. Tega yaseng wal jarus salih, tetangga yang saleh. Iya, tetangga yang saleh. Tega yaseng saleh, minimal selalu mendoakan tetangganya yang lain. Iya tu ampai makkeda pasenna anre gurutta tau panrita, iya ko tu melo mabbola, aja mona solina jolo tanae, tapi kiriki. Aja nakkeda ko jalan poros, ko makanja istana, makanja anronna. Iya ko tu melo mabbola, aja jolo nero tetangga. Tega pada jolo itangnga, makkeda anre gurutta tau panrita. Itai makkeda niga melo tewa mabbali bola. Iyaro tangngana ro. Iya ko meloki mappatatto bola, titai makkeda niga melo yewa mabbali bola. Iya ko tau magala sisala lesse-lesseni mo sempo-sempo tania aja na talliwi. Iya. Iya tu. Tilodongi bali bolata. Kemudian sini tomatoa malebbiku pura ilodong bali, aja tallupai silessuretta. Iya, tilodong matui. Decenna silessuretta. Puang, tawerengi deceng kasi silessurekku, dekku he, adikku he, saudara-saudara kita. Iya. Namoje tu inawa de na ilodong secara langsung, Pak, inawa-nawaimi bawang. Mancaji parilodong iya tu. Nah, inawa-nawai, Pak, Puang, tawerengi deceng silessurekku, tawerengi. Iya, pangka toje tau, maka kowe, maka je silessurenna yewa sisala. Iya. Maka je silessureng yewa sisala, Pak. Silessureng yewa sisala, Bu. Engka gauka, Bu? Deto gaga. Alhamdulillah, deto gaga ko Rappang. Makanya saya tahu-tahu lebih ku aja, paringerrang, paringerrang-ngerrang, termasuk diri saya pribadi. Dan keluarga-keluarga saya, sekira-kira saya tahu-tahu aja. Ingerrang-ngerrangi, detta je itu taranaki waktu tabiccu. Detta taranaki waktu tabiccu, engka masalah tadi dengi, adita baliki je itu waktu tabiccu biasa rumaro. Maga iye, masih salah, makanya si tomatoa malebbiku, tilodongi silessuretta, iya ko tu melo matinro. Iya. Kemudian si tomatoa malebbiku pura denre ilodongeng maneng iro to mareppeta ro, tuliuna, koniro naipake na denre iye sikiri e, talalangi ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Iyako marajing-rajing iyaro makkeda bani, Allah, Allah, Allah. Idi mani baca iyaro, aja na tabilangi makkeda siaga egana. Iya, aja na tabilang kada siaga egana. Yang jelasnya itu pengantar tidur kita. Itu pengantar tidur kita lettu sini tomatoa, lettu lenya paringerratta tuli tabaca iyaro. Iyanaro yaseng ilatini denre iya, tapi aja mo taladde'i. Iya, pa naganggu sia tu bali bola. Keraga manaje matale lagi aja ro tau koro. Aja taladde'i, cukup kita mendengar. Namo sidappe tamatinro aja tu taparingkalingai. Iya, aja taparingkalingai, naganggui tau e. Iya. Makanya saya tomatoa malebbiku, cukup kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, ya ko tu melo matinro. Itu melatih lisan kita. Itu melatih lisan, termasuk hati kita, kemudian napas kita. Makanya saya tomatoa malebbiku maneng rangnge sesellaku ke hadir, narimakkuannaro sikira-kira pada loni mai. Sikira-kira tuli maringerrang, massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala itu tanda syukur, iya ko takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala itu tanda kufur. Makanya siaga egana pappenyameng nawerengi Puang Allah Ta'ala, termasuk contoh kecil air saja tadi yang saya berikan sebagai contoh, tanniana patu pappenyamenna Puang Allah, apalagi pappenyameng lain-laingnge. Usahakan senantiasa kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wa la tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.